ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru, neɛya deg ubibbi n uẓru, neɛya deg ubibbi n uẓru. Akken i k-teḍra ay teḍru, akken i k-teḍra ay teḍru, akken i k-teḍra ay teḍru, nekk i k-d-ittmuddun aẓru, nekk i k-d-ittmuddun aẓru. Axleḍ, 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 rnu-yas aman a xali, rnu-yas. Ɛic-itt mliḥ, ɛic-itt. Ifassen ičča-ten ssiman, wekkleɣ-as Rebbi tberwiḍ, ɛyiɣ deg uzzal d lberfan, lexlaṣ-iw cwiṭ cwiṭ, lexlaṣ-iw cwiṭ cwiṭ. I nekkini i k-d-ittbabban, ayen i k-d-ssuliɣ teččiḍ, xeddmeɣ lxedma n yilfan, lmakla weḥmi sefriḍ, lmakla weḥmi sefriḍ. Amek yid-neɣ ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru. Tagi d tudert uɣurru, tagi d tudert uɣurru. Amek yid-neɣ ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru, amek yid-neɣ ad teḍru. Tagi d tudert uɣurru, tagi d tudert uɣurru. Amek i tebɣiḍ ad aɣ-teḍru, eh? Ah? Taparpant, tafel tparpant. Nekk mu qqaren aparpanist. Tikwal ttuɣaleɣ d adɣaɣist, d ayajuṛist, d aṭalucist. Jmaɛ liman n Rebbi. Ad kripiɣ lḥiḍ, tteffɣeɣ-d lemri. Ziɣ grande boutique i d-iban deg-s, am lbunya. Aya mon œuvre lqaṭifa. Leɛnaya-k efk-aɣ lehna. Teẓriḍ ay Maṣwat? Leɛnaya-k, mi ara xelṭeɣ lxelṭa ur yettxalaḍ ara. Ɛyiɣ a sidi. Teɛyiḍ? Ɛyiɣ, ih. Ɛyiɣ yiwen ɛeggu, yettagad-it usteɛfu. Cfiɣ ddigutiɣ, laciɣ, falṭiɣ, qqimeɣ akkenni. Amek tebɣiḍ ad sentimental, ha? Ad txelqeḍ lsantima, ha? Aya mon œuvre lqaṭifa! Leɛnaya-k jwan tili jwan i k-tefkiḍ ɣer lehna. D acu akken-nniɣ, d acu akken-nniɣ aya mon œuvre? Ah. D acu akken-nniɣ? Ad jwantiɣ, li jwan texxamt-agi, rreẓ ur d-ikeččem ara ar dagi. Ad tesweḍ dagi-kini injoignable. Wah. Anɛam, ih, ẓwa ṣṣura-gina, ini sɛedda teqqimeḍ lxeṭṭ lmustaqim. Ini sɛedda teqqimeḍ, awi-d lmizan i k-iɛǧeb. Mizan lxiḍ, mizan ṭṭremmant, mizan lxel, dreɛ lmizan. Ad k-d-iniɣ, aucune faute, baḥ faute. Ad k-d-iniɣ, trop de niveau, sɛiɣ wara niveau zdat. Azref ay Maṣwat, atan lḥaḍ-agi-nni-inek. Ay viraji! Wa, as-tiniḍ d azrem. Ah, bɣa ad d-iɛewwej. Mliḥ. Ttɛeggiḍ ara ad d-iselḥ ad d-azeɣ icekmu umɛellem. Amek i iɛewjen? Ya d lxiḍ i d-igg umɛellem i iɛewjen, mačči d ṣṣurt-a. Wa. Ih, wellah. Ay Maṣwat. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Seqsi-yi-d, ẓẓem-id iman-ik, ini-d akk ayen tettxemmimeḍ ay mon œuvre d wayen ttxemmimen les mon œuvre. Inṭeq-d, ah, ini-d, aql-i yid-k, ah, d acu? Tesma yeɛni, acimi yeɛni? I tugim ad trebḥem s Imaṣwat? Et pourtant Leqbayel ḥemmlen akk ad bnun akk. S kra n Uqbayli ara yemmten, ad tafeḍ yeǧǧa tacekkart n ssiman neɣ tirect n ṛṛmel zdat tewwurt n uxxam-is. Ya tugim ad tavansim, tugim ad teddum ar zdat. Atan waqila tekkes tissist i lmux-ik, ya tuɣal tettfunksyuniḍ. Llah, ṣṣeḥ d-nniɣ. Tɛelmeḍ belli amenzu i yebnan aẓru deg ddunit-agi c'est un berbère? Wah. Bien sûr, c'est un berbère. Walakin ahu, ad d-nɛawi cinuga nerbeḥ nekkni s Imaṣwat, axaṭer ixeddimen akk ar deffir. Ma tbennuḍ, ad tebnuḍ ɣer deffir. Ma nettkripi, nettkripi-d ar deffir. Ma nettkarlaji, nettkarlaji-d ar deffir. Évidemment, la ttamɛic-nneɣ tettuɣal ar deffir. Voilà, tayi i yellan. Ah, xaṭi argaz lɛali. Ur terra wara tmara nekkini ad tteddu ar deffir nekkini. Ma tetteddum kunwi ar deffir, nekkini ur tedduɣ ara ar deffir awal. Zad d acu i k-d-iniɣ? Asuriyi. Xmi l'assurance a sidi. L'assurance. Nekk ad dar zdat. L'assurance. L'assurance. Surya attan ur tsuri wara tixra ɛad nekkni. Leɛnaya-k ur ttkumaṣi wara tigad-ik, ay mon œuvre lqaṭifa. Barka. Ah, wanna. Acimi yeɛni les entrepreneurs ad tsurin u yernu rebḥen? Lɛerḍ ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Twalaḍ yeɛni? Ad twalaḍ yiwen yeɛni, ur ili wara deg lmiti. Ad tafeḍ yettaṭṭaf-d les projets. Yettɛelli, yettnerni, nekkni a xuya mazal d ixeddamen ujurni. Allah rjebd-it tameẓẓuɣt ay mon œuvre. D ṣṣeḥ i d-tenniḍ, ih. Yak iniɣ ay Maṣwat. Sɛiɣ yiwen mmi-s ɛemti-s xalti-s n yemma, yella déjà d l'entrepreneur. Yesɛa l'agrément, yesɛa lkaci. U mdewwaren akka. Yella akka. Yesɛa lkaci, yeḥbes tura. Lukan yeɛni, ad ruḥ ad d-awiɣ nekkini lkaci-nni, keččini ad d-tḍebbreḍ cwiṭ tmusni. Neɣ les entrepreneurs. Bah, très bonne idée. Mi tamusni ur sɛiɣ ara. Mi ẓriɣ kan d akken di tmurt-nneɣ, i wakken ad teččeḍ, ilaq-ak ad teččeḍ. Ur teččeḍ ara, ad tettwiččeḍ. Yerna ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ad teffɣeḍ deg uxemmar, ilaq-ak ad tekkseḍ ḍḍamir. Yak d-iniɣ ad tt-nerriski direct. Yak d-iniɣ ad nali, neɣ nruḥ wakali, ad neffeɣ si les bottes, neɣ xemmen les menottes. Ad tt-nerriski direct. Les menottes? Les menottes, ih. Awa. Ɛjel ar yiṭṭaluc-iw. Terfdeḍ, teddmeḍ aṭaluc-iw dihin. Aḥeddad. Akka i d-ihder Rebbi, aql-i hedder fi projet imeqqranen, ur ddimeɣ ara aṭaluc. Ad terfdeḍ aṭaluc-iw, ad tismini d usmuḍ. C'est une jalousie. Aḥeddad. Ki d-ihder Rebbi lɛalamin, aṭaluc-ik ulac-it dagi, lebni bennuɣ, aql-ik tettwaliḍ. Rebbi ad d-iḍ mɛellem, ad c-cekmeɣ. Aḥeqq Rebbi, ad c-cekmeɣ. Ih, ad tcekmeḍ, ih. Zur udem-ik. Zur udem-ik, ina tuzat deg udem-ik ceṭṭḥen, ad tcekmeḍ, ah? A taqerɛet n lgaz, ah? Dinna tameggaṛt, dinna taɛebbuḍt, dinna tiqejjarin, ta, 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 wa tcekmeḍ, ah? Ayen tettɛeggiḍ. Renformit neɣ renformiɣ. Allez, ruḥ. Haddaz, Haddaz. Ruḥ ar ccɣel-ik, allez. Keččini d Haddaz. Eh, wallah. Allez, ruḥ. Ruḥ i d-nniɣ. Ruḥ. Allah a sidi, ma rniɣ-as. Ixeddim am akka, sidi. Wallah, am faɣ les entrepreneurs neɣ ça va pas. Eh, wallah. Allez, folka. Ncallah, nreyusi direct. Ncallah, nreyusi. Wa, nreyusi direct. Ah, ya mon enfant. Ɛlac tettkeyyifeḍ? Ma ttkeyyifeɣ. Ad ttkeyyifeɣ, ttcummuɣ. Ugad ɛab leḥqar meqqranin. Igada, ogo, go, go, go. Ay aserru a mon nevrew, yettkeyyif, yettcummu. Ogo, go. Ay a mon nevar. Ay a Maṣwa. Azzerqum. Yetthuddu. Wa zzerqum. Acu txeddmeḍ akka a zzerqum? Atan tɣelbeḍ ɛezrayen ayen i deg. Ad tetthudduḍ, ah. Ad tesfeḍ, ad s-tesfeḍ, ad s-akka zzerqum. Agugri-d Rebbi swaswa. Aggut d iman-nwen. Fkan-iyi 70 melyun, i bnu appartement. Ay ifuk fell-aɣ ixeddim uceɛbi. Uhember d uɛebbi. Seg wass-agi d asawen. Ma yebɣa Rebbi. Ma yebɣa Rebbi lɛalamin. Ad nuɣal d les entrepreneurs. I kunwi, ad s-tasmem. Ad bnuɣ abaẓar. Xemsa ikuzinen, xemsa iṣaluwen, d 24 texxamin, d xemsa lbisiyat deg la terrasse. Jmeɛ liman n Rebbi, sbunder-iyi-d, sbunder. Ah, azzerqum. Ṣafi tuɣaleḍ ihi d l'architecte i tuɣaleḍ. Ah, 7 lmelyun aṭas, Allah ibarek. Azma ad ak-d-agaren. I tɛawed meqqar ciṭuḥ taddart. Ah, ḥader tleḥqeḍ lǧiran n Rebbi lbaɛid, asen-tebnuḍ akk appartement, appartement. Ah, ṣafi ak-iniɣ azzerqum. 7 lmelyun akka i tḥekkuḍ akkagi, ur k-d-keffun ara ula uhuddu. Wama lebni awer tawḍeḍ. Wa ttɛemmi akk-nza. Texbabeḍ ddunit, texbabeḍ. Ya ḥeqq Rebbi a sidi. Ur ttqelliq ara leɛmer. Mazal-iyi cwiṭ les finitions. Cwiṭ les finitions, dɣa tameɣra, ad nebdu-yagi. Ur ttqelliq ara. Ǧǧi-ken dqiqa. Ḥbes akken. Ala. Agad Rebbi, ur ttagad ara Rebbi. Tameɣra tleḥq-d, mazal les finitions ur tekfil ara. Ayen akka. Ad tjewjeḍ, ad tjewjeḍ, ma ttekleḍ fell-aneɣ, ad tjewwqeḍ. Heggi-d iḍebbalen. A nekni neḥbes les finitions, ad nuɣal d les entrepreneurs. Amaswan, yezwar la mairie ad ibelɛeḍ lmir. Nekkini, ad ruḥeɣ ad baratiniɣ les entrepreneurs. Programme iḍebbalen. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa! Iruḥ zwaǧ-iw! Asif akk usan di ddunit, akka mass-agi ad nwet les projets, les projets. Ḥeḍrut-ten-id, atniyin, atniyin les entrepreneurs. Faruq, Faruq. Faruq. Jama. Nekk daɣen i Rebbi bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Mačči deg umajwar i tesɣerseḍ, yerna d aḥeccadi, ya? Wagi, necbi Rebbi d yal ṛṛas, wagi. Wagi d lmal-nni yewten bab-is. Keččini, keččini, keččini. Kečč d karwazi, wagi. Karwazi, wagi. D acu i d-yenna a sidi lmir? Axxam-agi-nni yettfeḥcic, yezha, yettbeqtec, yeperṭeṭec, am ack-it uxxam-agi-nni. Kulwar teḥbes-iyi-d Lila. Tecnef-d fell-i Katia. Skibiɣ-as i Surya, qrib ɣliɣ les escaliers. Deg ubrid-iw mugreɣ tlata, ziɣ mazal 15 deffir-i. Mkul lberru yesɛa 10. Atan d la maternité. Wehmeɣ deg tɣiwant-agi wanta am ta, ɛziz wergaz i tmuɣli. Tesɛam Dda Ḥmed ur yeẓri ara, tbuṣam ar teggurt snusi. Walaɣ mi kecmeɣ ɣer da, tbuṣem. Walaɣ tbuṣem. Mačči walaɣ ara mirac. Ala, tagi mačči d lbaladiya. Tagi qqaren-as medden lexwaniya, leɛmumiya. D rrecwa-ya. Aɣ-d rrecwa. Ɛni wid yessen rrecwa? Allahu akbar. D acu i teḥwaǧeḍ? D acu tura kečči? Nusa-d ɛni, walakin nusa-d ɛni, rubbama nnas ma d-tefkem apṛuji. Inɣa-yaɣ ugad Ṛebbi, inɣa-yaɣ waɛwin semmḍen d waman yeḥman. D aɣrum d wigi. Aɣrum, aɣrum. Teɣriḍ? Leqraya likul ur ɣriɣ ara, mais leqraya n ddunit ça va. Ah, Allah ibarek. Ah, ya, lkaci, l'agrément tesɛiḍ? Sɛiɣ ṭṭabeɛ, a sidi lmir, sɛiɣ ṭṭabeɛ, leɛmer yeḍbiɛ, d ajdid. Ddellaɛ, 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 ddellaɛ ṭṭabeɛ, ddellaɛ, ddellaɛ. Ya lmir-agi, iqeddacen-is akked ṣṣerf-is, tetten tijɛal am seksu s tfejɣal, yerna ad ččen tasemt-ik s bon appétit. Tetten tijɛal? Nɛam. Allahu akbar. Kul keččini ad xedmeɣ yid-k. Ad xedmeɣ yid-k mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad nexdem yid-s, ad nexdem yid-s. C'est important wagi. Ad nexdem yid-s. Ah, yid-s, yid-s. Mačči qerrertu, qerrerna. Akka, a Siliano, voilà. Ah, ad iruḥ 50-50. Akken irgazen lɛali, 50-50, Allah. 20% i keččini. 10% i wagi ẓriɣ deg l'ordinateur d ameddakel-ik am keččini. Aman uberino. Ncallah, win ay yeččen tijɛal, l'embuscade di l'estomac. Ṣafi, tetten tijɛal. Allahu akbar. 10%. Ssid-agi d axeddam ɣur-i, akken ad yessusem iḥemmel učči. Ay abandi, ad tḥemmleḍ učči, ay abandi. Ah, 20% i yiwen, ulac-it dagi, mi ččiɣ i dar dagi. Kan lferḥ-iw. Lferḥ-iw ma walaɣ kan Faṭima tbelleɛ. Ad ẓren deg-s medden, ad ferḥen, ad sninwen. La, la. Kif ad yagi lmeɛna? Qal-ak, qal-ak. Lbaraka deg leqlil. Deg leqlil lbaraka. Mazal irgazen. Allahu akbar. 30% i Siliano, ad nekkini. Eh, gma Siliano, ad teddaɣ. Liquide, liquide, liquide. Yak kečč meqqar tesɛiḍ lfayda. Wamagi, gad zzit, gad lma. Ayen i yi-tessulajin, ass-n ara kfu apṛuji. Ad tɛeddi la puce. Ah, ad ffɣen medden ar lemlukat-nsen. Ad jemɛen azemmur-nsen, lɣellat-nsen. Wama, ddunit-agi d lfani, ala Ṛebbi ara d-yeqqimen. Dinna mazal irgazen. Allahu akbar. Ad d-qqimen 10%. Unka faqen-aɣ, ad neṭṭef abiyi. Wellah, atan ulac d acu i yi-ḥettmen i wakken ad wen-d-ggalleɣ, yeɛni, ah. Mmi-s yexf tḍeggalt-ik d uqerruy n tlwest n ɛemti-k. Ad ten-rnuɣ di lǧib. Pourvu que ad ssufɣeɣ les égouts, ad yeqqim ukartyi zeddig. Akken ur xeddmen ara la marche yizan dinna. Nniɣ-awen mazal irgazen. Allahu akbar! Allahu akbar! D tagi i mu qqaren timecreḍt n les projets. Voilà, akken ad isahel Rebbi. Ad truḥeḍ. Iswi glasi, ruḥ, ruḥ. Ṣaḥit, ṣaḥit, a sidi. Ruḥ. Ruḥ. Afarkan, ruḥ ad truḥeḍ. Nniɣ-awen-d ur tt-tqelliqet ara, ur tt-tqelliqet ara, ur yessin ara ad yeḥseb wagi. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, ad s-nefk même pas 1%. D ccɣel-iw. Akkagi? Akka, akka. Kečč i yeẓran. D nekk i yeẓran. Aql-aɣ lwekil-ik, kečč i yeẓran. Nefra-tt akkagi? Dayen? Xlaṣ. Nekk aql-i tura ad ffɣeɣ ad d-uɣaleɣ. Amek? La. Aya. Zik-nni ctaqeɣ ḍerru, zik-nni ctaqeɣ ḍerru, ma tura beẓẓeɛ lullu, ma tura beẓẓeɛ lullu, ɛelli lbaṭi mernu, ɛelli lbaṭi mernu, ya la la la, ya la la la, ya la la la. Amaṣwat, acḥal-agi nniɣ-ak isem deg umaṣwat kkes-it. Teẓriḍ ay amunubar, ad k-wteɣ s ṭṭerf ad iɛwej deg lǧib-ik. Allez! Beɛɛed-it. Gad imekli ixeddamen. Gwazen chips. Chips. Pucci. Wala biṭuni. Ɛeddi ad teččem imekli. Ya amunubar. Allah ibarek, skud mer tettɛelli, nekni nettnerni. Nniɣ-ak, akken i tenniḍ. Sneqsen-iyi deg ssuma, nekkini sneqseɣ-asen deg sselɛa. Dayen, dayen. Tɣelṭeḍ akka i teddiḍ akka, neɣ twalaḍ ara. Grave, lliɣ-asen rrmel. Xedmeɣ 10 tberwiḍin i tcekkart n ssiman. Am lemleḥ ar ccut kan daya. Wellah, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I tura, obligé, obligé. I tura yeɛni uzzal daɣen, bien, ah? Uzzal. Uzzal. Ma d ayen yellan daxel ubiṭun, xedmeɣ-asen 4 bar. Ma d ayen d-iffɣen deg ubiṭun, xedmeɣ-asen 16 bar. Ṭarba. Obligé. Ẓriɣ d acu yeɛǧiben ara. Yeɛǧib ara ubiṭun-agi. Yeffeɣ-d, yekcem, yeffeɣ-d, yekcem. Abiṭun! Ma yeffeɣ-d, ad t-npiki. Ma yekcem, wa t-nekripi. Kulci sella, kulci sella. La dalle-agi daɣen, cukkeɣ-tt telha, cukkeɣ-tt kan, ah. Nniɣ, ay amunḍfer, la dalle-agi nxeddem-tt am nekkni kan. Rqiq lḥal-nneɣ, nxeddem-itt d tarqaqt dayi. Akka, akka. Lmuhim, teẓriḍ, a l'entrepreneur, nekkni ad nbazi ɣef la façade mliḥ. Très bonne idée. Xaṭer lɛibad-nneɣ tura, lɛibad-nneɣ ttamnen s wayen icebḥen, mačči s wayen iweqmen. Bien sûr. Neɣ xaṭi, amek tura? Aql-ik tcebḥeḍ, tebhiḍ. Amer daxel terkiḍ, nekk ad k-xedmeɣ l'autopsie, kečč akka ur tesɛiḍ ara tigeẓẓal. Wallah ar akka. Ah, a Muḥ, a Muḥ Biṭurnya. A Muḥ Biṭurnya. Ṛebbi, s leɛqel, agad Ṛebbi, wa s leɛqel, s leɛqel, a Muḥ, s leɛqel, s leɛqel, agad Ṛebbi, wa s leɛqel, ad tderbeẓ la dalle, ad tderbeẓ la dalle, ma tettuddu s leɛqel, agad Ṛebbi, wa. Asma, atan abiṭun tikkelt iɛeddan, atan nnan-ak iqucc ciṭuḥ, ah. Aya, a Muḥ, ḥerrek-it akka ciṭuḥ, ḥerrek-it, xdem akka s tɣerdin-nni, cḍeḥ, xbibeḍ daxel ubiṭun, xbibeḍ daxel ubiṭun, bac ad d-iffeɣ yenǧeḥ, bac ad d-iffeɣ yenǧeḥ. Yerna muqel. Ur ttirkiriw ara aṭas, ur ttirkiriw aṭas, ad tperdiḍ le poids. Ma tperdiḍ le poids, ur k-ḥlaǧeɣ ara. Tesliḍ? Neɣ ma k-cuddeɣ ar upuṭu. Čapara. Thank you. Ah, ḥqa dɣa. Semmeḥ-iyi, ceggɛen-iyi-d ixeddamen. Nnan-iyi-d, imat yemma-hum, i lweqt ara kecmen ɛla barakatillah, neɣ nhar ijib nhar. Imat yemma-hum, imat yemma-hum, imat yemma-hum. Tessinem ara imat baba-hum, ur tessinem ara imat baba-hum. Kkset aɣilif. Ma yekteb Ṛebbi lɛalamin, ssmana-agi ad tekcem la paie. Ssmana-agi ad teṭṭfem idrimen-nwen. Xedmet kan ad ken-iɛin Ṛebbi. Ad tferḥem. Alḥemdulillah. Yerbeḥ. Ɣur-k tura, Muḥ, Muḥ Biṭurni, ɣur-k, ɣur-k, akken nehder akka, ɣur-k buṭalucina. Ad nexdem deg chantier amezwaru, ad s-terr deg chantier wis sin. Yexḍa-k weɣbel. S leɛqel tura, s leɛqel, dug, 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 s leɛqel. Ssmana-agi ad tekcem la paie. Nnan-ak ssmana-agi ccṛeɛ ad aɣ-d-berri. Ad ṭṭfen troisième tranche. Neḥla, ha? Ncallah. Ccta akka, acḥal i tewwiḍ d axeddam ajdid? La, a sidi. Ay amunuḍ. D acu? D acu d akka tura wagi? Ya wagi d akunṭrul ubiṭun. Akunṭrul? Ih, yettkunṭrul abiṭun. Tɛelmeḍ belli yezmer ad k-d-yini ayen i nexdem akka akk. Ur ufiɣ. Ah, ur ufiɣ. Ur ufiɣ, eh. Ur ufiɣ. Eh. Agar baba uqerruy, baba-s n ɛemti-s n xalti-s n jeddi-k. Fkiɣ aya i Muḥ. Ibna-yi s lbaṭima s lluḥ. Ihi, ad d-iniɣ, lbaṭima i d-yeǧǧi uxxam ad tt-yaɣ. Ayhuti wadda! Tura tufiɣ. Cukkeɣ ya mon neveu, cukkeɣ temxerwem tqerruyt-iw ya mon neveu, temxerwem tqerruyt-iw. Bɣiɣ ad d-tiniḍ tsemma, cukkeɣ yeskiddib. Nuɣal xtar d azéro yeɛni. Yeɛni iṣubb niveau. Seddaw n zéro. Ddaw n zéro. Melmi ad yali? Ddaw n zéro. Nxuṣṣ niveau seddaw n zéro. Nxuṣṣ niveau seddaw n zéro. Aya contrôle. Anɛam, anɛam. Contrôle sskeṛ-ik, qeɛdeɣ, tfak, ay contrôle. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ččet nekk d warraw-ik, ncallah. Bon travail. Anwa i d-yettayi? Bon travail. Bon travail. Bon travail. Bon travail. Bon travail. Bon travail. Yak, azal nekk irebḥen medden. Nekkni nɛac d iẓawaliyen. Yak nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad teččeḍ, ilaq ad teččeḍ.